Дидинӕг федтон ӕз иу саст бӕласыл. Дидинӕгау мӕм ӕркасти мӕ цард. Рӕзын ӕз дӕр ӕмӕ хуримӕ хъазын. Быдырты гауыз мӕ хуыздӕр хӕлар. Дидинӕг федтон ӕз иу саст бӕласыл. Ныронг мӕ фыды хъама къулыл ӕд кӕрддзӕм ауыгъдӕй лӕууыд. Ӕмӕ йыл миназы куы цӕуа, уӕддӕр мӕн хорзӕхау хъӕуы. Амонд, ӕррадӕн, цы амондӕй дзурын? Ацы рӕстӕджы амондджын чи у? Нӕ, ӕз Хуыцауӕй ӕндӕр цыдӕр курын. Базон-ма, циу? Ды дӕр радзур. Ды дӕр радзур. Радзур ды дӕр.